Уоттаах сэрии кэмигэр Улуу Кыайыыны аҕалсыбыт хорсун хоодуот буойуттарбыт хаан тохтуулаах кирсиилэргэ сэриилэспит байыаннай техникалара эдэр көлүөнэ ыччакка өйдөбүнньүк памятник буолан үйэ-саас тухары туруохтара. Уус Алдантан биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. Сэрии кэмигэр хорсун быһыыны көрдөрбүт Михаил Стрекаловскай геройга түһэриллэн баран, хомойуох иһин күн сириттэн барбытын кэннэ 1996 сыллаахха Россия Геройа аата иҥэриллибитэ. Ол кэмҥэ баһылыгынан үлэлээн олорор Афанасий Мигалкин кини чиэһигэр Забайкальеҕа бойобуой суолга сылдьыбыт таанканы улууска аан бастаан аҕалтарбыта. Биһиги улууспутуттан Советскай Саха сирэ тааҥка колоннатын оҥоһуутугар үп хомуллубута. Ону оҕолор кэлэннэр биллиннэр диэммит анаан бу бэлиэ быйыл суруттардыбыт. Россия Геройа Михаил Стрекаловскай дойдутугар кини аатынан музейга бу күннэргэ Кыайыы күнүн көрсө биир дойдулаахтара өйдөбүнньүк ППШ автоматы бэлэх оҥордо. Ааспыт сылга Бэрт Ууһун нэһилиэгин дьаһалтата бэтэрээннэрин сэбиэтин кытта сөбүлэһэн баран, өйдөбүнньүк тугу эмэ аҕалан туруорбут киһи диэн санааттан оборона министригэр Сергей Шойгуга сурук ыыппыттара. Ол баҕа санаалара бу күннэргэ туолла. Бу кулун тутар ый 10 аҕыһыгар нэрээт ыыттылар. Уже Читаттан кэлэҥҥит бу пушкалары ылын диэн. Онно сыл кэриҥэ хуруйсаммыт, үлэлэһэммит бу пушка миэстэтин булла. Өйдөбүнньүк памятник өссө силигин ситэрэн тарбаҕар талааннаах маастары ыҥыран тимир каркастаан сиэмэнинэн саллааттары оҥордулар. Дьон сэҥээрдиннэр диэн оҕолор онтон премьер ылыннар диэн ис санаабытын тиэрдэ сатыыр буоллахпыт. Маннык өйдөбүнньүк бэлиэлэр сэрии буойуттарын хорсун быһыыларын үйэ-саас тухары эдэр көлүөнэ ыччакка саната кэпсии туруохтара. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.